Ang police inspector umati 8 gonta phono nangla khamo o mane hamya phalnai rong romnani bagai yes nro kubunyo khana kana 8 gonta phono nangla o mane hamya phalnai rong romnani bagai hello dolok joto no khulumka tini video kotalo video chajakhe like te share khana tapokdi hingahimde video chenglai siwano miya 13 tarik 1 mas 2024 border security rogoi baksa bo border area wo nai koli tongo agini simuno pheba bo kaisa program bo melani program bo thangnani hin phaimani chorawo lamo bo agini hotino information bo manjak nge bo ojaka thangi naikha naimani jorawon ojak kbang madrak sanai borok chini Tripura sa sikla rong nukha limang ojaka chawo nungo kbang ma thuma jagar ojak kbang nukha apni bagi borom nani bagi refrikat te bo plane choli bo plane thamchi kajak te khabo dujak chini Tripura sa sikla ro aba ke drak saman bagi ang police inspector umati 8 gonta phono nangla khamo o mane hamya phalnai rong romnani bagai aba hanya saka eknong simnani emla sar Brishaketu Debbarma mohanpur thanani usibaite o jagani SDPO no rogonanya di o video noi ko কালেক্ট করো কে বিক্রি করতে সেটা তো মোহন করে এক আমি যদি পুলিশ ইন্সপেক্টর হইতে আমি মোহন 24 ঘন্টা লাগে 8 ঘন্টার মধ্যে মোহন থেকে বাইর করে কোন বেড়া এটা aba hai kam kaham khamion bage ang SA content creator angi ang bono sileo diu police ni kam no aba hai khamion bage te abono police simi kam khania jot to sing Tripura assembly no o kam no khania nang na hinge chitini drugs phalnai te jot to borong rom bai sing mitiri manai jotno no hambai te sa